Представлено 5 взрослых и 5 детских комплектов зимней меховой одежды эвенов. Всего насчитывается свыше 50 экспонатов. Сэтинньи ый 18 күнүгэр Кулаковскай аатынан культура киинин галереятыгар Никитиннар педагогическай династияларын мааны выставкаларын арыйыытын сиэрэ-туома буолан ааста. Бу выставка икки сүрүн темаҕа ананна. Россияҕа өбүгэлэр нэһилиэстибэлэрин үйэтитэр сыл уонна Саха сиригэр Ийэ сыла буоларынан. Кэм холачан болдача, куктан дыченне, молоке, гудане, ясалди, ичеснен, ариш билде, авгар билде. Тирии таҥас, көс олохтоох дьиэ кэргэн харыстабыла диэн ааттаах дьикти кыраһыабай уонна судургу суолталаах быыстапка бу ый 12 күнүгэр диэри манна туруоҕа. Бу тэрээһиҥҥэ элбэх киһи кэлэн дуоһуйа кэпсэтэн, көрсүһэн, биэс сүүсчэкэ педагогическай стажтаах Никитиннар династияларын үлэлэрин кытары билсэн, эҕэрдэлээн, элбэҕи билэн бардылар. Бу Никитиннар учууталлар учуутал династияларыгар үс бырааттыы табаһыт Никитиннар оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ киирэллэр. Бастатан туран, бу династияны аҕалаабыт учууталларынан бэйэ түөрт бииргэ төрөөбүттэр буолабыт. Бэйэ аҕабыт Никитин Серафим Иванович диэн. Кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ уопсай педагогическай стажтара 249 сыл. Самай маҥнай бэйэ улахан эдьиийбит Степанова Анна Серафимовна учуутал буолбута. Ол кинини түктэммит, кинини батыһаммыт биһиги утууһу учууталлар, учуутал үөрэҕэр киирэммит учуутал буолбуппут. Дьэ орто көлүөнэ эдэр, эдэр оҕолорбут кэлэллэр. Түрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар, эдэр, эдэр ыччаттарбыт уонна орто көлүөнэлэрбит бары сүрдээх элбэх стажтаахтар. Аны аҕабыт Трофим Иванович убайа Никитин Егор Иванович түөрт кыргыттара учууталлар. Төрдүө буоланнар кинилэр уопсай стажтар 138 сыл. Аҕабыт убайа Никитин Павел Иванович оҕолоро бу Никитиннар династияларын уопсай ыстааһа 449 сыл буолла. Онтон биһиги үөрэбит, конечно. Оҕолор бары үрдээх үчүгэйдик үлэлии хамсыы сылдьаллар. Ол биһи династия холобур икки улууһунан тарҕанар. Эбээн Бытантайга уонна Булуҥ оройуонугар баан үлэлии хамсыы сылдьаллар. Быыстапка уратыта диэн бу көс олохтоох дьиэ кэргэн оҕолоро ийэлэрин көмүс тарбахтарынан тикпит таҥастарын харыстаан инники көлүөнэлэргэ тиэрдэр санааттан тэриллибитэ буолар. Бэйэлэрин сатабылларынан, билиилэринэн, олоххо муударастарынан дьэ бу маннык тымныыны утары охсуһаллар диэххэ наада, то есть харыстаналлар бу олохторун харыстыыллар, доруобуйаларын харыстыыллар. Биһини махтанабыт Матрена Васильевнаҕа биһиэнньэбитигэр, Ульяна Егоровнаҕа Кривошапкина кини сэбээн күөлгэ олорбута. Биһиэнньэбит Баатаайалыытыгар, Эбэнабытантайга. Уонна бу Слепцова Аграфена Дмитриевна кини улахан Чистайга Муома оройуонугар олорбут. Онно эмиэ үчүгэй бу таҥаһы тигэн хаалларбыт. Ол аҕана Муомаҕа совхоз, легендарный совхоз директора баар этэ Слепцов Николай Ильич диэн. Кини мастерской оҥотторбут. Ол мастерскойга үрдээ үчүгэйдик табааттарга таҥас тигэллэр этэ. Онно билигин эмиэ бу таҥас тигиитэ наһанаада тыаҕа сылдьар дьоҥҥо табаһыттарга биһи бу күһүн Москваҕа сылдьаммыт «Сокровище Севера» выставкаҕа сылдьан истибиппит. Ким народ депутата Голомарева Елена Христофоровна кини бэйэтин инициативынан инициативатынан оҥоһуллубут тэриллибит Сирэктэ диэн лаборатория ити биир таҥаспытын илдьэ сылдьыбыта. Ол онно Елена Христофоровна бу маннык мастерскойдар арыллыахтара диэбитин биһиги наһаа үөрэх истибиппит уонна ону поддержкалыыбыт бу. Мин тигэрин көрөр этим Ульяна Егоровна кытта олордохпут Сэбээн Күөлгэ Андрей Баһаалыскай инете. Ол хаҕана тикпит таҥаһа бу турар холобур. Бу оҕо туга хаҥыйаҕа. Уонна дьэ бу маннык итии бэргэһэ бу маны сирэйдэрин тыалга киһи тоҥмотун диэн ити оторочка оҥороллор дии. Уонна буоллар бу айас кыра оҕоҕо бу маннык тигэллэр. Бу бу барыта иҥиир сабынан тигиллибит кыра оҕо таҥаһа. Кини буоллар манна үтүлүгэ суох. Арыы улахан буоллаҕына манан хайыталлар, били тугу эрэ гыннын диэн. Оттон кыра буоллаҕына кини оннук бүтэй бүтэй таҥастаах илдьэр. Бу манна буоллаҕына уонна ити бу оҕоҕо итинник бэргэһэни тигэр этилэр. Оттон былыр буоллаҕына ити харыстабыл буолар эбит. Олор мин көрөрдөхпүнэ мин эдьиийим Анна Серафимовна ол кэнниттэн үс оҕо өлбүт, онтон мин төрөөппүн, ол иһин дьэ харыстабыл кэмиэхэ муостаах бэргэһэн тикпиттэр. Мин маамабын батыһыыга этим, маҕаһыыҥҥа ырыттахпына дьоннор бары миигин көрөллөр, тоҕо көрөллөр диэн һөҕөр этим эп. Онно һиэркилэҥин диэн суох буоллаҕа дии. Ону маннык туох баар. Дьиэбит аттыгар халааскалыыр хайа ону хаас көрбүтүм. Арай оҕолор дэлби күллүүлэр, күлүкпүтүн көрбүппүт, мин муостаах эбиппин. Ону били кыра буоламмын олох болҕомтобун уурбат буоллаҕым дии, итии да итии бэргэһэбин кэтэбин дии кыракый муостаах. Ол буоллаҕына били харыстааннар оннук тикпиттэр. Ол мин кэннибиттэн дьэ оҕолор бары барбыттар. Сэттэ оҕо. Биһиги дьиэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ аҕыс бииргэ төрөөбүт этибит. Сэттэ кыыс, биир уол. Розалия Серафимовна, чоно кыра сылдьан эн бу тирии таҥаһы таҥнаһыртаххыт дии барыта. Барыта тирии таҥаһы илдьэбит биһиги ити балтым эппитин курдук маннык этэрбэстэрдээх этибит. Ону буоллаҕына туохтууллар көһөрбүт аҕана биэрэллэр ичигэс буолар онтубут. Ону көһөн тиийдибит даҕаны маамабыт ону барыбытын хомуйан ылан ууран кэбиһээччи. Биһи буоллар эргэбитин кэтиэхпитин баҕарбат этибит, потому что мантыбыт сылаас буоллана сылаас ичигэс ичигэс ол иһин. Тугу хаамай өйдөөн хаалбыккын оҕо сылдьаргыттан? Вот ол мин тугу өйдөөн хаалбыппын табаннан барбыппыт. Мин буолла кырабын Биэрэни кытта маннык кибииткэҕэ олоробут. Дьоммут ийэм уонна аҕам илдьэ бардылар уонна биир сиргэ кэлэн тохтоотубут. Хараҥа буолан эрэр, онно буоллар ийэбит эттэ: «Ээ, мантан букатын түһүмэҥ» диэтэ. «Ырҕаҕыттан түһүмэҥ, манна уу баар» диэтэ. Уу. Ону булла ууга хайдах кыһын ити ууга хайдах тахсыахпытый ону олорон олорон биэһилайан утуйан хаалбыппыт оказывается били табалар хүппүттэр олох ыраах хайаҕа тахсыбыттар ону биһигин онно аллара хаалларан баран ол онтуларын ыла барбыттар эбит ону биһи утуйан хаалбыппыт ол кэлбиттэрин кэннэ дьэ дальше дьэ дьиэбитигэр айанныы бардыбыт мин ону өйдөөн хаалбыппын уу буолбатаҕа эбит ону ийэбит били Ыһырҕаттан түһэн барбатыннар ханна да диэн эппит. Бастаан мин бэйэм идэм начальнай школа учуутала этим. Онтон кэнники үлэ уруогун учууталынан кэлбитим. Ол мин үлэлиирим хаҕана обслуживающий труд диэн ааттаах этэ. Расписание туруорааччылар дии. Онтон кэнники технология диэн ааттаммыта. Бу кэнники инньэ гынан мин иһин уһун наһаа да өр буолбатар үлэ уруогун учууталынан үлэлээбитим кыргыттары искэ уонна кыыска уруок баар буолбута били Жирков концепциятын аҕана онно кыыска уруогун биэрэр этим бу сарыы 50 сыл анараа өттүгэр биһиги эбэбит имиппит сарыытын оҕолоро ууран сылдьыбыттар ампаарга ууран сырбыттар уонна бу наада буолбутугар дьэ биһиэхэ тиксибитэ бу сарыы Сарыы урукку таба сарыыта туох да наһаа качественнай, наһаа үчүгэйи миидээх туох баар былыргы ньыманы барытын туттан имиппиттэр только наһаа улахан тирии буолан тигэргэ кытаанах да кытаанах этэ. Уонна били быһаараллар диэлийбэтин диэннэр ол иһин иннеки иннэҕэ тигэргэ били уустук этэ. Дьэ бу мин бу харыыны мин быйыл тиктим, урут дьиҥнээх харыыны элбэхтик тикпэтэҕим. Бу билиҥҥи быыстапкаҕа наада диэммин турунан туран тиктэҕим. Уонна бу ити харыым хантан кэлбитин эттим. Олус үчүгэй обработкалаах, били былыргы дьоннор Туохпут имиппит арыылара наһаа үчүгэй. Ити эппитим курдук уонна бу ойуутун мин бэйэм ити иистэнэр буоламмын оҕуруолаан, харыынан эбэн, ити билигин хукунаннан туттан, кииһэ эбэн тиктим уонна оҕуруотун бу балтым көмөлөспүтэ. Оҕуруо наһаа сылаалаах кропотливай үлэ, онно харах наада, үчүгэйдик үчүгэйдик көрүөххэ наада, аны аккуратнай буолуон наада. Мин бу балтыбын бэйэм үөрэппитим, ол оскуолаҕа үөрэнэрдэҕин оҕуруону тиэргэ инньэ гынан бу көмөлөһөн иһин эптэҕэ дии. Онтон эбии дальше бэйэм тигэн таһаарбытым бу көстүүм буолан турар. Ата бу оҕуруотун өҥө бэйте тахсан кэлэр буоллаҕа. Бэйте бу биһигин этэллэр дии. Биһи эбээннэр күөҕү халлаан символа, маҥаны хаар символа, хараны сир символа диэн тутталлар дии. Ол иһин бу мин эмиэ ону тутуһаммын бу өҥнөрүн ити умереннай өҥү ото уот кыһылы редко уот суолтатыгар кыра-кыратык тутталлар, кыратык-кыратык дииллэр дии. Ото хотумуктар бары туссуспа ити холобура далгааннар туохта радуга өҥүнэн тигэллэр булбатто. Эбээннэр бу маннык спокойно өҥүнэн отто ити халымаларын көрөбүн я таҥастарын барытын бары бэйлэрэ туспа оһуордаахтар, туспа быһыылаахтар, туспа ньымалаахтар буоллааччы. Оны ийэбит оннук иистэнэрин көрө улааттахпыт дии. Онно ийэм ханыыбын мин бу таҥаһы бу кэтэр таҥаһы хылаас эрэ буоллун диэбэххэ өссө ийэбит ойуулуур бичиктиир этэ. Ону аҕабыт наар хас сүлүөт аайы кэллэҕинэ ойуулаах таҥастааҕын өйдүүбүн уонна бу хылаас эрэ буолбатын диэбэххэ өссө киэргэтэллэрин аа да сөҕөбүн уонна биһи аҕабыт уһун сылларга хүлүөккэ иннин биэрбэтэх аттаба сүүрдээччи этэ. Ону хүлүөккэ кини кэлэр диэн дьоннор кэпсэтэллэрэ үһү, куруук кэлиэр үһү диэн. Ол курдук спортсмен буоллаҕа дии оччолорго билиҥҥинэ эбитэ буоллар отто мастер буолуо эбитэ буолуо буолла мастер хотугу туохха диэбиккэ көрүҥҥэ. Аристрина бу илиигэр туу тутан олороҕун. Бу буоллаҕына таба иҥиирэ. Иҥиири буоллаҕына былыр иҥиир сап суох буолла. Вообще билиҥҥи сап суох буолла. Ол иһин бу нуржанна иҥииринэн саптаналлар буоллаҕа дии. Ол иһин бу таба сиһиттэн ылаллар иҥиири хыйан ылаллар уонна дьэ бу бу сиһиттэн ылыллыбыт бу баар холобура сиһин сиһин ыйан ылбыттара. Ону, ону хатаран бараннар, хаталлар сабы оҥороллор. Бу сабынан буоллаҕына, мин оҕордохпуна хатар этим бу сабы. Ийэм үөрэппитэһим. Сабы хатар этим, онтон кэнники дьарыктамматах буоллаҕым дии, умуннаҕым дии. Ол иһин оҕону мин научнай практическая конференцияҕа сап Иир сап туһунан дакылаат ааҕарыбын, кырдьаҕас эдьиийбэр мастер-класс бэрдэрбитим үөрэт, оҕону үөрэт диэн таарыччы мин эмиэ умнубуппун хатылаабытым. Бу, бу хабы былыргылар наһаа туохтук мындырдык сарыы тигэргэ туспа, уллуҥ тигэргэ хуон гына араас размердаан хаталлар. Хаталлар этэ. Мин ийэм иҥииринэн хатарын өйдүүбүн. Мин эмиэ били умуннаҕым дии. Онтон бу мин тоҕо маны аҕалан кэллиҥ диир буоллахха, бу аҕам ыстаана. Күскэс диэн өтө били күһүҥҥү чубука тириитинэн ииринэн тикпит ийэм. Ону мин киһи кыайан маннык быһаҕынан быспат били хам үүнэн хааллаҕа дии били иҥиир. Ол иһин бу маннык кыптыйынан кырыйбытым, онто иигэ бу баар. Тигиллибит иигэ. Бу була төһөннөн уһун сыллар бараллар да оччонон хам кини ылан үүнэн иһэр. Бэйэтин кытта живая ткань буоллаҕа дии иҥиирим. Ол иһин бу бу этэрбэстикпит кэргэр уу киирбэт уллуҥнарыгар иҥииринэн тигиллибиккэ билиҥҥи копуруонунан тигиэҕин дии. Копуруонуҥ буола арахса сылдьар били хам оһон хаалбат буоллаҕа. Дьэ бу иҥиир сап туга туга туһата бу баар. Билигин иҥииринэн дьоннор тикпэттэр редко тигэллэрэ буолуо. Тыаҕа сылдьар дьон тигэллэрэ буолуо. Иҥиири умнан эрэллэр. Биһи өбүгэлэрбит буолла аҥардас иҥииринэн тиктэхтэрин ити биһи манна выставкаҕа кыттаарыбыт ол оҕо кыра оҕо кукчуулаах таҥаһын барытын иҥииринэн тиктибит ити балтыбын кытта иҥиири эдьиийбит хатан биэрбитэ Роза Серафимовна. Бу Аграфена Дмитриевна хонуу, то есть сасырга олорон Муома оройуонугар тикпит таҥаһа. Бу саҥыйах таба тириититтэн саҥыйах уонна бу бэргэһэ. Бу буоллаҕына Ульяна Егоровна тикпит дьэ бу үрдүк хотолоох айаҥҥа кэтэр этэрбэс. Уонна иһигэр хубуманнык кээнчэлээх тас өттө таба тыһыттан, ис өттө чубука тириититтэн тигиллибит. Уонна буоллар бу ыһытар улахан адьас улахан тымныыга бу маннык кылгас этэрбэс үрдүнэн кэтэллэр маны бу чубука тириититтэн тигиллибит холуоһа дииллэр. Ити Ульяна Егоровна тикпитэ. Бу Ульяна Егоровна чубуку тириититтэн бу сон тикпитэ. Саҥыйах бу үрдээх ичигэс тымныыга. Уонна буоллаҕына кини таба тириититтэн бу бүрүүкэ, эр киһи бүрүүкэтин тикпит. Бу буоллаҕына тайах оҕотун тыһыттан тигиллибит бу эмиэ Ульяна Егоровна тикпитэ. Бу Сэбээн Күөлгэ олорор Кривошапкина Марта Кирилловна Андрей Васильевич балта тикпит соно. Бу кинини наһаа иистэнэр этэ, тыаҕа сылдьар эрдэҕинэ бырааппыт туга кухлянка диэччи аҕатын киэнин үйэтитэн илдьэ сылдьабыт. Ийэбит тикпит бэргэһэтэ бу баар. Бу буоллаҕына туох чубука тириитинэн тигиллибит ис өттүгэр түүлээх түүтэ бабынуут буоллаҕына дудика диэн түүтэ таһа буоллаҕына тас диэки буоллаҕына ити саҥыйах буолар. Бу чубука тириитинэн. Династия чилиэннэрэ биирдии-иккилии таҥаһы тикпиттэрэ. Ким эрэ үтүлүгү, ким эрэ бэргэһэни уонна хороҕун көмөлөһөн. Март ыйга биһи ылыммыппыт бу маннык оҥоруохха диэммит дьиэ кэргэн көс көһөр дьиэ кэргэн итии таҥаһын оҥоруохпут диэммит онтон ыла ылсыбыппыт. Итиннэргэ бу дьийтэрбэр хаамай кыраларабын. Ийэм барахса 13 оҕоломмут эбит. Онтон ол хэттэ хаалбыппыт. Оччотоо выживание буоллаат. Естественный отбор онно буоллаана дьэ бу чубуку таҥаһа, таба таҥаһа баар буолан биһи тыыннаах хаалан бассааҥҥа дылы чип-чап диэдьэбит. Эптиэ онно буолла ийэм бэр кыра ийэним батыһай диэбин ийэбин туох баарыгар кутурукма ийэм тугу гынар бардын ийэм иистэнэригэр инньэтигэр хабугабын Сүүтүгүн булан аҕалабын, инньэтэн аҕалабын. Аннык аны били урут мин олоххо эрдэхпинэ били лаам эһибиэси суох этэ даже ыһыыр диэн ыһыырга иистэнэр. Онтон мин биэс саастаахпар аҕам кэллэрэй табаннан кэллэ уонна уһунун синньигэс маннык аҕалбыт маҕаны ону уматтылар онтун буола оказывается хибиэси Ой, тордоххо сырдыгыам, бу маны тордоххолор барла. Хып-хырдык, наһаа үчүгэй. Аны тордохпута били таас уураммыт били уот оттон онно оллоонноон чаайбытын эбиэппит онно барына буола кыбыскыараҕас онтон эмиэ ити биэстээхпэр буоллаарай биир аҕам кэллэ көһө дьабы буола табаннан көһө дьабыр ол кэлэһэр ол көһөртөхпүт нары аны тордох турар баппыт диэтэ. Баай туох дьиэ баайный дии саныыбын. Көһөн тиийдибит, көһөн тиийэн барабыт дьэ били бобуоска олоробут. Сыарҕаҕа бобуоска диэн оҥороллор оҕолорго, кыра оҕонно олорор. Бобуоска олороммут кэтэһэбит, аҕабыт дьэ туруордулар. Балаакка диэн эбит. Уой, дьэ киириҥ кэтэһэбит хаһан киирэрбит буол. Киириҥ диэтилэр. Уой, сырдыгын үчүгэйин. Били ортотугар уоппут суох. Аан кытыытыгар оһох диэн баар эбит. Оһох оттоннор дьэ хаар уулларан арасын. Уой, киэҥин сырдыгын. Ол биир састаах бар. Балаакка кэлбитэ. Бу күскэ саҥайах диэн күһүҥҥү таба тириитэ. Аама дьэ мааны. Бу маннык чараас буолар. Мааныга тиктэллэр. Ону дьэ били быыстапкаҕа анаан бу тигэн турарабын. Хайдах бу тириини астыыллар? Бу буоллаҕына холобура тыстан хаалыам дии. Тыс тыһы миэхэ холобура инчэҕэй тыс кэлэр. Инчэҕэй тыһы биэрдэхтэринэ мин өбүгэлэрим ньымаларынан, үгэстэринэн тымтыгынан тиирэбит, хатарабыт. Улуттоһоҕо да уох, туохтоһуох, ону хайдах били тымтыгынан тиирэҥҥин короче хаппа буолла. Оннук тиирэр этим. Тиирэбин бастаан, тиирэн бараммын хаппытын кэннэ аны хугатын ылыахпын наада. Былыргы эмиэ өйдөбүгэлэрим үгэстэрэ туох диэ туохта суох куочайдыыр диэн куочайдыыр диэн ол аата хугатын ылабын. Хугатын ыларбар таас куочай диэни бэйэбит быраҕан оҥостобут өптө үрэх тааһын хара өҥнөөх таас барар онно хара өҥнөөх тааһын ньолбоһоҕус тааһы ылан бараҥын улахан тааска быраҕаҕын хатыыр этим ону быраҕар ону бырахтаххына эмтистанар бир ала улахан алаадьы курдук буолар эбэтэр ити кыра бүлүүһээҕэ курдук эмти барар ханна онон дьэ били тутааҕын оҥорон баран хугатын ыла хугатын ылабын хугатын ылан бараммын аны эмиэ ол өбүгэлэрбит адьахайын үчүгэйдик тутталлар этэ буруоҕа ыһаараллар этэ буруоҕа бу тордох маһа баар дии ити мастарыгар уураллар уонна буруоҕа ыһаараллар ол ньымата диэн буоллаҕына олох буруоҕа ыһаар ыыһаммыт таҥас ууну ууну тохтоппот ол көһө дьону ууга түһэр элбэх буолла оччолорго тарын диэн туох диэн аны оҕо сылдьан таапачка кэтэбит сарыы атахпыт таҥаһа барда оннук бар харыы таапачка харыы этэрбэс кэтэбит онтубу бары буруоҕа хаарыламмыт буола ардахха илийбэт хаары этэрбэс кэтэбит илийбит да буоллааны кыратык умунуохту түһэн баран ускуйа каасилен оннуга бар Оннугу туһанабыт. Ийэбит туһанар этэ. Билигин бу хотулар туһаналлар. Мин бэйэм Бүлүүгэ олорор буоллаҕым. Ону туттубаппын. Онтум буола улаатыннаах били иистэнэр буоллаҕын. Ыһа ыыспыт буруоҕа ыыспыт холобура унтууну көтүрэбин хэптэ. Төһө да өрдөөҕү буолун көтүрдэх олох хараарбат, хытыйбат. Ырдьахха үчүгэйдэ сылдьар. Оттон билигин биһи буруоҕа хаары ыыспакка кэтэрбит буоллар. Бу сиигэ гына дьаннаҕына бу тугунан игин уллаһыллыбытын бар харааран хаалар. Ону итин ону тутталлар этэ. Билин ити атын улуустар тутталлар болу буолла дип. Вот онтон буоллаана ыһырдыбыт, аны мыныахтыыбыт. Өтө хотуларга таарбаҕан сыата этэммэн. Ити наһач. Ону мыныахтаамара аны бу тутан олоробун. Бу буоллаҕына тиит мас эмэҕэ диэн буолла дии, эбээни хилтии диэн. Тиит мас эмэҕэ бу порошок курдук буолар дии. Ол порошок курдук буолбутун хааһы курдук ууга буккуйаҕын. Буккуйан баран мин дьэ били тыспын, тириибин имитэбин, илитэбин уонна сытыарабын. Күн аҥара гэн сытарча. Сыттаҕас сыппытын кэннэ бу мантан бу хилтиитин кыһыйан ылан бараммын имитэбин. Онтон тигэбин. Ата бу дьахтар таҥаһа дии кыыс. Дьахтар кыыс. Дьахтар таҥаһа диэн. Бу бэргэһэтин кэрэмэс гынным, тиктим. Бэргэһэтэ буоллааны киис тыһа диэн. Истээх ол кынық билигин кэтиэххэ сөп. Аны бу хуумка туох кыыл таба тыһыттан тикпитим бу. Кыра оҕуруолаах, бу эмиэ сарыылаах. Бу этэрбэс буолла ийэбит бу кэрэккэтэ. Ийэбит бу кэрэккэтинэн бу тигэн турар. Онтон дьэ бу тикпитим оҕоҕо үргүлдьү диэн. Бу чубуку тыһыттан тигиллэр. Бу үргүлдьүнү биһи оһойдьаммыт табаннан били кыһын көһөр бүтүөр кэтэрдэллэр этэ. Кыһын били өр баай көһөҕүн буолла, тымныы баай, бөөн караска кытта көһөбүт буолла дии. Дьэ бу маны кэтэбит. Сып-сылаас. Ийэ чубуку кэнчэлээх, дастаах үргүлдьү. Ону ити тикпитим. Аны буоллаҕына бу биир бэргээнтик оҕо эрдэхпитинэ эмиэ ийэбит тигэр этэ. Бу башыкаан диэн чубуку оҕотун тириит кулгаахтаах. Ийэбин муостаан тигээччи, кулгаахтаан тигээччи бу онаанаммын бу сып-сылаас. Эмиэ айаҥҥа маннык кэтиллэр. Сарыы бу дьиҥнээх сарыы быалаах. Бу манна костюму кыыс киэргэнэри кэрери кэтэр буоллаҕа. Хаһан баарда кэтиэх хөп. Туохта дьэ хашигас буолла. Киэргэнэргэ кэтиэх хөп, көннөрү кэтиэх хөп буола буолла. Үлэлээх. Үлэлээх бөҕө буолла иистэнэр. Иис вообще наһаа үлэлээх. Быыстапкаҕа турбут хас биирдии үлэ бэйэтэ остуоруйалаах, ис дууһалаах буолар. Холобур, бу биэс тахса үлэттэн 13-э Матрена Васильевна Никитина уонна Ульяна Егоровна Кривошапкина 50 сыл анараа өттүгэр иистэммит таҥастара буолар. Онно ити барыта музейга өстүөкүлэ нөҥүө сыппатах үлэлэр. Бары туттуллан, тыйыс тымныы халлааннаах Биркайаан хайаларын эбээннэрэ кэппит таҥастара буолаллар. Ол иһин өбүгэлэрбит кистэлэннэринэн туттан-хаптан, имитэн, тикпит таҥастара үйэлээх да буолар эбит диэн өссө төгүл мэктиэлээтибит.